Ndiligosa apha engqeleni. Umsebenzi wam namama ndiyi-agri-technician, ndincedisana namafama ekuveliseni ukutya, yeyona nto sijongene nayo leyo. So ndikavarisha ke ngokuward eziyi-2, that is uward 20 noward 25. Sisebenzisane namakomkhulu nazo zonke ii-stakeholders ezifumaneka phaa ezilalini, whereby amafama siwadibanisa khona, then sipresente ii-programs zethu esiziqhubayo apha edepartmentini ezifana noSiyazondla, no-cropping, that is ukutyalwa kombona, ne-animal improvement, ne-demarcation, how to demarcate ukuba bafumane umhlaba, how to apply ukuze uncediswe i-Department of Agriculture. Sisebenza ngolo hlobo. Ndiqale 2-3 ngo-Okthobha, ndiqeshwe phaa eCuwa, ndatshintsha ke 2-6 ndazophangela apha engqeleni from 2-6 July. Mandiqale kule ndawo ye-Workers' Day. I-Workers' Day ibalulekile kakhulu ukuthi ngohlobo lokuba iyasincedisa isibonakalise ukuba si-honored kangakanani. Okwesibini, nakwimidiya sivele njengokuba sisebenza ezilalini. You will notice uba i-information ayihambi kakuhle kuba abantu ezilalini ingekho izanto zokucommunicate, abanye abantu bengayanga kakhulu esikolweni. So iyasincedisa kwi-Workers' Day kakhulu, just because iyasi-honorisha, iyainspirisha umsebenzi wethu esisiwenzile.